Mayanga kolni kania Mizo Grammar Society mi khakania tontum video a chuanin thil thar de ulek hanzir ho kan tum don ni specifying adverb ile adverb of instrument ti hi English grammar lama chuanin a omlo top chu kan ti ngam lowa amai ro chu an mang chi alo ni inalanga mase Mizo tonga kan mo mai ani sia chu wangin han soi kan tum dona hei hianin suffix le postposition chungchanga thil boi thak eng mo poi ching fel ve a tin soinon le ngai thin chu heti a ming English sap tonga tanga cher an ni hianin Mizo grammar ani ve talwe moti tlat nai kan la nei thina heti ang hi universal ania in tom vek ania khovelin Mizo grammar ani lo ti na ni lova mase aming hanvu aturem chang kan nei lo wangin khovelina grammar tram alo riat lar le alo pom to zul zuin kan kalmaya chu zirana huanga chuan akal phung po ni hrim hrim ha chu wangin specifying adverb tak hi English grammar kan mu chi alo mai theya engemo azir zaw deu inan lo soyani chuan kan hrelo ni mai theya tin adverb of instrument ti po hi kan mu chi om ka hrelowa mase Mizo tonga tan chuan apoi mo si wangin kan soidona adverb kan zirvek thina primary or middle school atangin thil ti soifia tu emo adjective ming soifia tu soifia le chong tu emo ama adverb soifia le chong tu adjective verb adverb soifia le chong tu kha adverb tin a definition a kan hmu ani chu tiang chu kan neya chi hrang kan rebel to in arin oma te mga event de chuan adverb of manner ti te adverb of place ti te entinan hei soima sa taila aizola ka cheng kan ti hian cheng hi va pania khoi hmuna nge chen ti ron soifia tu tak chu aizola hi ni ta chu wang chon aizola ti hi adverb of place kan ti tamaya ti chuan soi tel ngai ta chu noun aizol ti kha suffix a hian adverb a chantira chu apoi mo mi specifying adverb kan soi tel chan le adverb of instrument kan soi tel chan hi anita a heta hian a hi postposition na athok lova suffix na athok ta a suffix ina Mizo tonga an tho chu heta trong ranga suffix definition atang po in chui le ta ila suffix chuan noun emo noun phrase emo verbal noun te po ani veka noun anga sentence kan man thei ang chi thu che zong kha adverb a chantir thina adverb chi hrang a chantir thina ni aizola ka cheng ti chuan adverb of place a chang ta a ti chuan heti hian ti ve thung taila toite te kan soidon ani video seidon lo nupuya kadu ti taila heta hianin tunge nupuya kadu sonu so ti hi om telta sela a sentence chumbun lutuk lo nan soi riata nom zo nan kan bel lenge sonu so nupuya kadu ti taila hei hi object chu nia sonu so ti hi object ania noun phrase ania du hi verb ania thungana ta hiam du hian object atan sonu so ti hi avanei ta a object ania avadu a kha ania mase engwangin nge adu engtin nge adu engatan nge adu engangin nge adu chanemo adu nathilemo adu danemo ron soifia zui tu takka hei hi anitani adu na chan chu nupuya ani ti khai hen ron soita khatiang engwangin nge adu ti tak engthilatan nge adu engwangin ti kha chu adverb of cause inala huam dewa engthilatan chi ange adu ti ron soifia tu thumal kha specifying adverb
chu alo ni ta ni hei mizo tonga kan nga tak em wangin soya ngai ta English lama kan long hu si lova he specifying adverb chungchang hi Dr. JT Vanlal ngetan a riat tir khanin tha ti em me ka beng riat a hen a soi nge a chan chu mizo grammar zirana le khabu ate alo la mumal ngai lova tun ma in tun na ya ero chuan ron to a ta hianin nupuya ka du ti te thir so chema ka du thei hi eya ka it di kan lo nei le ta ni heta chuan thir hi so demonstrative adjective mangin thir so ti hi alo ta hi object ani le ta a kan thil du akha ani kan thil du akha heta chuan thei hi kan thil I ta kha ani a hi heta so le hi demonstrative adjective ani maya thei na min va ko mu tu thumal kha ni a in copian noun phrase ni a ti chuan du le it va pa oma ta hian thei hi ka I ta kha ni a ta hian thir hi ka du a kha ani thung ani chuan eng thilatan nge ka du ti tak khat chema ti hen ron soi le ta a eng thilatan nge ka I ti kha eya ti hen ron soi ta ni ti chuan hemi pani hi specifying adverb ve ania ma setle min adang lam ta a heta chuan suffix ron be na chem hi noun pa ngai ani a heta chuan suffix ron be na hi kan ti hi noun pa ngai ni tolvin jiran ani a chu verb ni si noun atana kan man kha ni ka chak ka du kan ti a ang kha alo ni ta kha jirana khan adverb ron be khan suffix ron be khan specifying adverb aron siam vele ta chi a ti chuan specifying adverb chu eng thilatan nge verb kha a eng thilatan nge verb kha manani ti ron soi tu kha specifying adverb ania ni zo tong hen kan mang na sem ni tin kan nu na kan mang nge ni puan thadeu kan mu chuan kora ka va it ve kora thuya ka du mange te kan ti a tin in thadeu kan mu chuan lua khaut mange lua ka du mange kan ti a khatiang zel khanin bike moi deuh kan mu chuan leya ka du mange so chu ani lo pon mi pe ka du te kan ti ta khatianga kan du na chane mo kan ti na chane mo enga tan nge a chan fak ang chu ani chi lo dewa ma se enga tan nge eng thil atana kan ti nge eng thil atana kan man tur nge ti ron soi tu adverb zela kha specifying adverb alo ni ta a ti chuan specifying adverb a hianin thil riat sual thei deuh mai a ve wangin kan soi tel anga a chan chu mizo tong grammar zir to na high school zir lai a thleng po in a hi post position anga kan la zir cheu awang hian a boi thak ang reng viawa amero chu suffix zo kani ti hi war de ulekin han soi ka du a ni chinami kha example ala le taila nula so nupuya kadu ti hi heta a hi post position atan nen a meaning a in nai awangin meaning in ang deuh tho kan man thin awang hian nupuya tan kadu ti le nupuya kadu ti kha a sentence tlon phei chon a meaning alo in ang sia kha wang khanin helaya a hi post position na a thok ve a chu wangin zia ran zel tur hetiang hian zia zel tur ti hi zirtir na a oma ani na taka chun Mizo Language Committee MLC le khabu khana oma ama ero chu heita a hi heta hian post position anga thumal ding khrang ani ve zolova suffix ani katita a atan hi chu enge ani na tur soina
ava ni tur emo ava omna tur emo entinan lalatan kan thlang kan ti chuanin lal ni turin ti na angani ta a chu tiang chu ama hian akeng zota a atan ti hianin a top phi chuanin chu tiang chu ama a atlat hian akeng zo hian a lang lo deuh hleka chu wangin suffix panga yani ti kha kan soidu chu ni a entina han pe ila afi adeuh hlekin karinga nupuya kadu kha nupuya kanei ti taila heta a hi atan ti nen khana meaning ai nai viau maya heta a ringut po hi atan ti nen khana meaning ai ang viau maya ma se suffix ni lova post position anga kan man lui don chon helai mi po hi nupuya hetia kan ti hingai don ani kadu kha nupuya kan ti ngai don ta helaya a le helaya a na tho hi ain anga ma se ta hena modified form kan mang ta heta hian suffix ani ti lo lang chiang le zual ta ni nupuya kadu kha nupuya ka nei hemi chin hi noun clause subordinate clause lo omma sa ani nupuya kadu kha conjunction in zoma nupuya ka nei ti hi a main clause lo ni ta ti chuan heta chuan nei ron soi fia tu specifying adverb hi nupuya ti alo ni ta chia heta hian du ron soi fia tu he sub clause chunga du ron soi fia tu enga tan nge ka du eng thila tan che nge ka du ti ron soi fia tu nupuya ti tho hi nia heta a le heta a ti le heta a ti hi an na tho dan kal phung khai nang chia post position anga kan ngai luya ji ran tur thumal rangani kan ti kan ji ran lui tlat chuan heta po hen ji ran nge ngai don kan thu ji dan ha abuai vek don ta a chu tiang chu specifying adverb kalphung chu lo ni ta ni kan kalsan lekanga khatiang deuh chia khan suffix hi noun na kan be tir chuan noun emo noun phrase emo verbal noun emo a thu kan che a ming ai o atana kan man thei chi thumal pakhate mo thumal tang rual emo ang chi re renga suffix kan be tir chuan suffix then khat ititeng suffix zong ani lo dewa suffix kan be tir chuan adverb a in siam thina chu kan en le anga chu ta chuan hei hi kan en ve thungang adverb of instruments hi longin kazin titaila basin kalokal tile taila heta hianin long tia hianin suffix in kan da a chu chuan enge ron entir tak adverb pa chan tir kan te ni chida enge adverb ani na ti zin ti hi verb ani a zin ti hi eng tin nge azin eng mangin nge azin eng man ro mangin nge azin ti ron soi fia tu tak kha longin hi lo ni le ta ni chu wang chuan he longin ti hi adverb of instrument ti in mizo tonga chong kan soi lo thei lova anoya hian basin kalokal basi mizo tong ang tukin an mang tela eng tin nge kalokal na man ruwa soi fia tu kha bas ani a english ne na compare lok ka du wang ania bas si kan zialan tel kher ni kan riat sual pal thina om thina english a chuan I came by bus ti in kan lo soi tlang puita heta hian bai hi preposition ani a thumal rang ani tatlat maya heta hi chuan ma se mizo tonga atluk puya kan da kha preposition ang deuh chi ana thok chu heta in hi ani ve deuh ani an chuin ang chi lo na a in hnai em em an ha tho hi
heta hian English I came by bus tia by preposition atlat than thei ang hian mizo tonga chuan at in hi atla rang vele thei si lova ba saka local khan te han tila helaya mi hi a hi post position anga kan ngaya kan zia randon chuan emo basin kal kadu basin ka local te post position anga kan ngaya kan zia randon chuan a boy tel maya chuai chuan mizo tonga chuan suffix kan be tir hian heng ho hi adverb a changa ti chuan adverb chi hrang achang ta chu adverb chuan verb kha eng angin nge eng mangin nge ti ani eng mangin nge perform ani ti kha aron soi fia ta fil fai de win alo om tamaya chu akal phung ani ta ni heta hianin English bai ti ama atlat thana meaning ran lak ani thei anglai hian mangin ti anga meaning mangin ti na tlukani ta mangin ti anga meaning rang ani ang tluk hian heta in pani hi chuan ding rang don sela meaning ran kha nei thei lo ani chu wang chuan thumal rang post position ni lovin suffix ania chu chuan noun kha adverb a chantira entina dang han soi le ta ila longa zin kadu lo tita ila longa chuan kadu lo te emo hemi longa ti po hi adverb of instrument kha ani tho maya chemin kasat bung chemasa kadu hemi sentence pan hi entaila hetianga hianin riat than ngai om ve chu heta hianin sat bung ti hi kan sat ta kan thil sa object chu lang lo na ma se kan sa dan kha auron lang ta bung ti hen ril fia heta hian bung ti hi adverb ani tho ani chuan hei hi kan sa na manro adverb of instrument kha alani ta thowa chema sa ka du tia po hian heta hi chon object tak hi sa hi ni a jiran ani a engmo ka du sa ka du engmangin chem mangin ti kha ani ta ni heta po hian chema ti adverb of instrument tho ani a heta a le heta in hi adverb cm2 suffix ve ni a post position anga soi lui tlat khan kan tong grammar zirna ti boina se mema hei kan soi waran chan chu zirlai bu zong deu thoa tuna hian kan zirlai bu a hian heng in ti te a ti ang chi hetiang hi suffix le post position a hian kan ziak kopa a tak hi chu post position a chuanin kan ziak tel kan zir tel chi alo na atluk pui deu thawania in ti te a ti te post position a kan zir tela example po ngai chi kan manga chuan suffix a angai chi example po kan mang le chu tiang chu zirlai bua kan da tlat maya chu chuanin middle school atanga high school class 10 thleng class 12 thlengin mi ati boy em kan zir dan kha fel tok lowa chu wangin heng ho hi suffix an ni a suffix chuan verb noun kha adverb a chantira adverb of instrument emo specifying adverb emo tin adverb danga adverb of place a te po a chantir thin ani ti kha zir chhuak ke la kan du a zirlai bu mi han thur chu ngau kha kan du deuna ma se kan lo en anga atul chon kan lati thowanga tiang khan akal ta a chu adverb dang po sei lovin hemi adverb pani hi kan han zirani a akhai khom na chu noun anga kan man thei reng sentence a ming ai o tua kan man thei noun thumal pa ngai mo noun phrase mo jiran ne mo verbal noun ne mo ai enga po ni che kan thu che a noun anga kan man thei ho wa reng khan suffix a be chuan adverb in siam ve thin
noun phrase an tien kan buai deuh hlek thina bawng kia kaman kan ti hian bawng ki ti hi noun phrase chu ni mai a chan chu he sentence a hian noun anga kan hman ani a chuan a kan bel hian enge ni adverb of place kaman na hmun kha aron soita a chu thilom zia ani mai a heti hianin a fia tawk lo deuh takin pakhat lek bawng kia thil katar ti ila a fia le zulo me tar hi va panita a kan tar na hmun kha bawng ki ani a kan tar na hmun bawng ki tak kha adverb of place aron chan tir tu thil ti na hmun aron chan tir tu chu a hi ni ta ni tiang kha na om ta a ti chuan adverb specifying adverb le adverb of instrument chu kan review thei to in ka ringa post position nen thiat polo ram kan tum don nia khati zong kha kan zir thei an ni ri sela tha ange lo me